yn y cylch moch ar gyfer y cystadleuaeth y Baedd Cymreig. Dim ond 2 cystadlu, Glyn. Ond mae'n agos iawn rhwng y 2, siŵr yndi? Yndi, 2 o'r idea. Maen nhw wedi curoedd dosbarthiadau i gyrraedd yma yn dydyn. Mae hi wela fama efo ba ifanc neis ofnadwy. Cerdded yn neis. Coesau da yn efo. A Mr Julian Collins sy'n dangos baedd arall. Julian Collins, mae hwnnw'n bach mwy sy'n ei ddweud, mwy lean type. Dwi'n meddwl mae'r beirniad yn mynd am yr llia o'r ddau sy'n ni'n tybio. Yna sôn bod o wedi bod yn dilyn drefn, bod o'n ochryd tuag at yr ei llai. Felly bod hynna'n arwydd falle. Dwi yn efo'n cerdded rownd y ring ma wan. Neis ofnadwy. Mae weld yn cerdded ar flaenau draed, yn rhaid ysgam droed rhywsyd, bydde? Ynddi. Barod am waith, ynddi. Ie, ynddi. Pen neis iawn yn y eto. Hain ydy'r goreion yn y bryd? Ia, goreion heddiw, ynddi, o'r buod. Ie. Efo, mae beirniad wedi wneud i benderfyniad o'n. Ie, mae'n hir iawn yn fyna. Gwn i weld. Gwn i weld os mae hi wel ag eithi. Mae gen i ryw dimlad efo nhw weithiau yn ôl be o ti wedi bod yn ddeithau, ond sam coel yna i, cofia. Amser a ddengys. Mae yna dorf sylweddol, mae William. O, yn griw o bobl yma, choteg oes. A dim yr hy boeth i. Mae just reit yn di ar gyfer anifiliad ar dangoswyr a bawb yn dydi. A ni. Ia. Rhain o boeth fan hyn, tasau llygad yr hael. Sgwn ni, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Maen nhw'n dal i gadw trefn yn nhw, tan y funud ola ar agom i'r beirniad weld rhywbeth a newid i feddwl. Mae hi'n cerdded yn y rownd, cadw nhw ar wahân i fydd y buod y paffion sydd bynd, diol. Mynd i, maen nhw cael cyfle, ie. Dipyn o demper yn nhw. O, sydd. Mae'n gallu neud nhw edrych yn ffansi, ond mochyn ydi o'n diwedd. Ie. Rwch chi fochyn yn parlwr mochyn fydd o, meddwl nhw. Sgwn ni. Ni, mae di mynd i nôl yr ifannau. Gawn ni weld John Millard has made his decision for the best meal exhibit. And we welcome back Mr Chris Dunkley from our sponsors, the Royal Agricultural University, to present the award. Dim ond a i ddewis, felly. Mae'n sicr o gyntaf neu ail. Yndi. Ar gyfer y pencampwriaeth gwrio, yma'n adran y Moch Cymreig. And the best meal exhibit championship presents goes to exhibit 6656. So, mae'n mynd am y mwyaf, dyn ni'n anghywir. Androes yn amheuon ni. Julian Collins yn mynd â hi. Mae nhw... Mae hon werth i gweld, fel dwi'n gwybod lot am foch, ond dwi'n meddwl mae hwn... Dwi'n meddwl fysa hwn fysa ni fynd adre efo fi. Ond dyna di beirniad, ynddo, mae bob gyn barn gwahanol. Na beth sy'n wych amdano peth, mae gyd lawr i'r diwrnod ar unigolyn, dydy. Pencampwriaeth gwrio yn mynd i rhif 6656. Yn eiddo Mr Julian Collins. Na ni felly. Mae'n edrych syni fi. Ond fan o dangos fydd ni'n wybod. Julian Collins mynd â hi felly. A hiw ag Ela Roberts yn ail. Da iawn.